На мага саха ССР мастер дегетер абсолютный чемпион Василий Шараборин турниргар тыңа нах кирселер болдылар. Республика билер көстер мажиналары Анатолий Байышев, Иван Белолюбскай, онна сана тақсанырар эдер спортсменнер кытынылар. Спорт барыда көрінлергер дегеттер таланнах Василий Шараборин Арион Чехен әлбақты көміскәвет тарбаққа баттанар бир басын спортсменнен биллере. Кенес ырды қатын өтетен аммалар бұ турнеры 1996 сыллақтан тәриен ұталылар. Бұл республика чемпионаты көттарға ота бәрі лұс бұл бадақ бары лұстар бәлерін спортсменнерін тұруқтарын дө спортивнай туақтарын директорын ен тұрғытар бір сүрін ота республиканский турнир болар. Быйылғы күріқтәйеге Хүрбе ұлыстан 204-дін әтті спортсмен көн көрісті. Турнирге бәтерәнлер әржанлар онна жақталар әмек атынылар. Әмекәнтен алты ола қаланын әкәлі өт. Табу оқан күріқтәйе бастығы өнін жамын. Атандашы жарықтан әжәрін емін, үші боларын емін. Тыгын аңнюларын қасты төгілләк қайылаға Иван Белолюбский бұда сырыға бір тәғі керселер көрдірді. Амбасын ағалық бар. Мен бұл шаруын бір егер әлбақты көлемін күріқті әңінді. Қатырлығына асып өтім де қайын. Білейін, бәм бағылай мәнчағыр атынан спортнысынаның көрімдерін кейінігер. Модуңға үлем тағынан тренер дейін, основной үлем тағына. Оны бір жарықты ролата бұл манна күріқті ағылан қытынмыр айдыңын. Турнир кайылақтара анал беристері нағарадалары тұтан аны бұсайын өе білуге манчара аңнюларға көрсіқтірі. Ирина Гольдерова, Михаил Стинов, Михаил Мшанов, Саха телевидениетті, Амма.